Allô? Ahoana nga? Ahoana nga? Hitanao, efa nitondra viavy taminay takeko anga vadinao nomaly e. Fazendo qual? Sérieux? Fa tsy haiko eky. Courage nga. Ok, merci nga. Zano somary maditry fanao io tsy alako za ndraikindraiky tafisolitry helo de zany anao bebeza malahelo fa za tsy ala aminao azahoagna koragnan'olo ravady konao mahita na koa maregny fa fitiavagna ndraiky raha ataoko aminao zava fiainagna ataoko ambadiky agny aza zahagna na maditry za fa ataoko ampô za olo taoko ampô Oui maman. Ah, ja avy maman ok. Ok vai lá pro bisu. Bon, za band fa isso. Boa. Amarelo, é sério. Boa. Ah, bisu sim. Hã?